Haino hai tangsal phungo rel malkhung bai pherjagwi thwikha khoroksa borok, bini mung Subol Das. Patimung Sekerkut rail station ni koktwma. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, tangsal phungo rel malkhung bai pherejagwi thwikha khoroksa borok hwnwi, bini mung Subol Das. Patimung Sekerkut rail station ni koktwma. Abai patimungni koktwma mankha hwnkhe no nukhungni borokni bisingo nukjakha kiring mokol wngnani. Paithago koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. তাইনে তো দিন আইনা দিন খাওয়াই না মানুষ। সকালবেলা খাওয়া দাওয়া করে রেলের রাস্তা ক্রস করে মানে কাজে যাইতো আসলো আর কি। তো হঠাৎ করে আজ এই ওটা আইসে, ইঞ্জিনটা আইসে, ইঞ্জিনটা বাড়ি দিয়া একবারে শেষ করে দিয়ে গেল। এটা এই বিশালগড়ের দিকে। এটা 10টা, 9:30 10টা, 9:30 10টা। হ্যাঁ, তাইনে মারা গেছে। তাইনের নাম সুবল দাস। হ্যাঁ, তাইনের কাছে। তাইনের ছেলে আছে একজন আর তাইনের ওয়াইফ। তাইনের মা মারা গেছে আজকে 2 দিন হয়েছে, তাইনের মার কাজ করা হয়েছে। এটা শেখেরকুট রেল স্টেশনটা পার হইয়া কাঞ্চনমালা যাইতে যে রাস্তাটা মুখটা পড়ে বিশালগড় যাইতে, তার পাশে। আমার তাইনে কাকু লাগে। এখন পোস্টমর্টমে লিখে দেওয়া হয়েছে। Paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha haphangni sakha nogo. Postmortem paimani yagulo mangkwthwino borokni nogo yapharwi rwkha sakha bini sakha nirok. Abai patimungno nugwi amchaini bororokni bisingo nukjakha uanamung tei khatamung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.